Tu zingsang nipi zawh ni nih ni zingsang, nipi zawh ni nih ni nitak tomno khat thai lakdetna tu zingsang tu nitak in ah daipam tangte pahtawi Jesu. Topa Jesu Palm Sunday nisuh nipi ni-a Olive mual ah, Olive mual pana Jerusalem khuapi manawh in a paina ah Kidron kuampi a tuahsuk dinga kipan tua Olive mual, Bethany, Bethphage, Olive mual cih dana Luka Lai Siangtho bangin Olive mual don a tun takteh Jerusalem en in ah kah tam lo. Ina Jesu pen Jerusalem khua ah gualzawhna tawh a lutna pen khuanawl hi, khuapua. Olive mual pan tuak sukin Kidron kuam a tuakin tua pana pai in ah biakinn ah a pai suak hi a. Pasian min tawh paipa in thupha ngah ta hen. Van a sang belna ah Pasian minthang hen la, lei ah zong nopna om hen. Hosanna, Hosanna ci-a a kiko ziahziah uh pen sungtang zo lo. Jerusalem khuapi sungah a sungtang zo lo. Jerusalem biakinn sungah a sungtang zo lo. Daipam teng i pahtawina hi. A neih sunsun uh puanphah in a hih theih tawpun nisuh hiangte khiak in ah a phah uh takteh a cik a cik a daipam tang Jesu, a cik a cik a sungtang zo lo Jesu Jerusalem khuapua ah daipam tang a sungtang zo lo a kinawl khin teng in ah Hosanna, Hosanna ci-a a phat uh takteh a lungdam, a lungkim hiamhuam mawk hi, lungdam mahmah mawk hi. Daipam tangte i pahtawi, khuanawl ah khuapua a kipahtawi Jesu, tuuno tungah tuang, lamno tungah tuang Jesu a lungdam mahmah, a lungkim mahmah mawk hi. Khatveivei daipam i tan laitak, khatveivei a nawl a hong kikoih, kuaman hong phawk kei si ci-a a sungtang zo lo a i om laitak, sungtang kisa zo lo a i om laitak, daipam tang kisa i om laitak, Hosanna, Hosanna ci-a i kikohna awte, daipam ah a kipahtawi Jesu a lungdam in ah a lungsim na sukha hi. Luka Lai Siangtho simsuak le hang maw, Farisee-te, biakna lamah makai, a sungtang thuneite in ah, hih na mite daisak in, gamlum lua hi, na mite kho in. Topa Jesu in bang ci sa na, hih mite awng kei leh suangte kiko ding hi ci. A lungdam hi maw? Daipam tang Jesu i pahtawi ni, daipam tang Jesu i lapsang ni in, daipam tang Jesu ei lamah om hi ei. Ei lamah om. Khuasung Paisan pawi cin ma teng khuasungah om sam in, biakinn sungah om sam in, sungtang zo ngiat lo ahi dia. Khuapua kipaipih in ah a kigo ding tuuno, khuapua kipaipih in ah Golgotha luguh mual, Calvary mual ah singlamteh tungah guallel mahmah, zumna daina thuak a singlamteh tungah a kikhaina khuapua, khuapua. Kuama ut lohna, kuama pahtak lohna, mi kimi lipkhapna, luguh mual, Calvary mual dawnah singlamteh tungah Jesu le a dang nih kikhai hi. Guai, thu lamdangpi. Singlamteh dawnah cimawh a om, sih ding bekah a ngak a a om. Singlamteh dawnah cimawh a om, sih ding bek a ngak vive mah. A gei-a mi nih zong sih ding bek ngak. A lai-a Jesu zong sih ding bek ngak. Cimawh. Lampi dang om nawn lo. A manawh sih ding bek. A lamdang ka sak ah, sih ding bek ngak a, bawlsiat a, si le nai tawh kizahpih a om kim lai. Khuanawl daipam a kilap, a kilipkhap mahmah. Singlamteh dawnah a kilipkhap mahmah, a kinawlkhiat, a kipampaihpa kam ah bang ci? Jesu aw, na kumpi gam hong tun takteh kei hong mangngilh kei in ci. Topa Jesu lungdam mahmah. Khuanawl ah, dainawl ah, min zahpih ko, ko a cia ko, tua laitakah sih ding bek ngak a om a khat pan a bang ci? Jesu aw, na kumpi gam hong tun takteh kei hong mangngilh kei in. Topa Jesu zong lungdam lua mahmah. I Lai Siangtho sim lecin dawng pah hi ei. Ken a man takpi kong ci-in ah, tuni-in Paradis ah kei tawh na om khawm ding hi. Singlamteh dawnah a si ding a ngak a om tua mi pan ah, Jesu kumpi gam pen leitung David kumpi ukna ahih loh lam mu tel in ah a pulak masa pen zong hi mai hi e mah maw? Tua pen koi lai-ah? Singlamteh dawnah. Jesu aw, na kumpi gam hong tun takteh hong mangngilh kei. Ken a man takpi kong ci-in ah, tuni-in Paradis ah kei tawh na om khawm hi. Ama thuneihna, singlamteh dawnah kumpi ci a kipahtawi takteh a lungdam hi. Tua ahih manin ah Hebrew laikhak in ah, i Topa Jesu daipam lamah a manawh Topa Jesu hi a, ei zong ama nungzui-in daipam ah cimawh genthei, lamsam, lungdamna thu za nai lo, suahtakna thu a thei nai lote Jerusalem khuapua daipamna ah Jesu tawh, Jesu nungzui ni, Jesu teci hi ni ci a sapna. Tuni-in ah Palm Sunday hi ta leh Good Friday sungah Topa in ah i phawk thak dingin ama thupha tawh hong behlapsak hen aw. Lungdam mahmah ei.